Hello, bekkunore henjan ago, aja gorong gom ago, huji takko, suge takko. Ama Tripurat ole sangadik gorom pocche, toma sidu gorom henjan hamakkai comment-ot janeba. Ikkunu ami mo pobo loi mui bajarot ekka lambe, hitte ecche ami ekka shopping guribong, mo pobotte, motte, mo jameibotte. Obo ikkunu ami showroom ser, ei showroom-o biret dangor. Je showroom-un sangor tatte dangor dangor. Mane jigun monot pore mor, ei sigun tatte dangor dangor on, ta size-e no pangor. Aro ei showroom-o black aro blue color combination, ibeyo sangadik mor monot pocche, hintu ibeyo dangor size-o. Obo ikkunu mui sangotte ole sigon guro dress, mane mile sulum. Mile sulumun mui digile pagol onge, jomo dol pang mui mile dress ani. Ama mile dress ani ene sangadik dol, morodo dress ani. Pant gunji, pant gunji, mane bej dol dol no pai. To mo bonor ekko ji age diki, tatte mui sangotte hitte ami ejette majo gorot jebong, monot polle lom gurinei mile dress ani sangor. Iyot ole mo pobo najer, gaan bajer do, senotte najer, tare hongotte manuje digile ajibakke ai najor. Hintu sigon guro do tara no lajan. Mui thik se ajongor tare se se. Te obo hissu noi. Ene manujo jinghanit lajo ta pore, noyo ta pore. Te en songsarot mane baji parede. Te iyot olode sangadik discount dodon, mui hobor no pang discount de dodon de ecchonge. Hintu ene sange jomo discount dodon, 50%, 30% discount dodon. Te mui balukko silum tuli nejelung, nejena jate pinongor. Ekko ekko guri try gorongor, jibe monot pore sibe lom gurinei ai. Ei frocko henjan peyo, ei frocko do mui sangadik dol peyong, color ano dol age, design ano dol age, te moreyo sacche o. Te obo ei kurti bo. Ei kurti boyo mui sangadik guri dol pangor, color ano dol age, design ano dol age, pinodeyo aram, pure cotton do. Hintu ei kurti bo daman olode 600 tenga, je bej noi hombe ai, thik age. Design an doi dol age. Obo ikkunu mui pini sembe olode frok. Ei badi frokko mottun sangadik guri monot pocche. Ebe daman bej noi, 50% discount age, hintu mui no lom, hitte badi frok mui ikkunu no pinongor ar. Hintu jokke mui gabur elong sakke badi frok sangadik guri pinidung, hitte mui badi frokkun jomo gom pang. Ejo song mui pinong, hintu tobo mui bej no hinongor ar, hitte bek jagat pini no pare senotte. Obo, to ikkunu ami sittun bare ogelongoi, oi arekkan bajarot jiye, ei bajaro nangan olode Style Bazar. Te iyot jeinei je Spider-Man-o gunjiun mor sangadik guri monot pocche. Te obo igo mo pobore try gurilung, mo pobore bile dol peye monot pocche. Te mui aro ibe try gurilung, to tar monot pocche de ibe bej gurinei ranga loi dup. Te mui ubo dol peyonge hala loi duppo, obo doboye mui loi dong je ekko olode 300 tenga gurinei. Hintu aram quality dol agon de, sangadik dol peyong mui. Tar pore ibeyo mui jomo dol peyong, 50% discount. Pennoyo age, pennoyo dol, kurtiboyo dol, aro lambayo age. Hintu ei kurtibo mui lobatte loyong, hintu billing gora jeinei je tare honde iyot bile bana 30% discount, lega agede olode 50% discount. Te mui honge thak sale no lom, mui 50% discount onei na annonge, 30% discount ole do dam pore, senotte mui no long. Obo hintu mui je dol peyong hombe ai, color ano dol age, design ano dol age. To tumi Tripurattun ole M Bazarot shopping gora eccho, M Bazarot discount soler, dol dol age collection. Te obo mui lolung, loya ekkunu ami jebongoi gorot, bill gora jangor mui. Ubon ubon loyong, tomare gorot jeinei degem bo aro ekdine vlogsot. Bekkunore bye bye, gom pele like guri di jeba, comment guriba.